Ayo. Halo guys, ini kita jumpa lagi di channel Dian lagi. Ini adalah kapal terbesar di dunia nyata ya guys. Ini dia, lihat teman-teman. Namanya kapal selam Surabaya. Monumennya kapal selam Surabaya. Namanya Monkasel. Monkasel. Ini kayak tulisannya. Ayo kita ke sana ya. Ya. Let's go. Kita tutup.
sendirinya memiliki ciri yang khas, baik teknologinya maupun dari kehidupan awalnya. Sebagai